إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tou merit e tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, seli ki nou selebre so louanz, nou proklam so grander, nou demann li ed, nou demann li pardon. Nou demann li proteksion kont tou bann mal ki ena dan nou prop nafs e nou demann li proteksion kont tou bann mal ki ena dan nou prop aksion. Seli ki Allah subhanahu wa ta'ala gide, personn pa pou kapav egar li, e seli ki Allah subhanahu wa ta'ala les egare, pa pou trouv okenn gidans pou li. Ansam avek zot, bann frer ek ser, mo temwagne ki pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, seli ki inik, seli ki pena okenn partner, pena okenn asosie, seli ki pa depann lor nanye, tou kitsoz depann lor li. E mo temwagne ki Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, se so dernie mesaze e profet. Bann frer ek ser, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ki lape e labenediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala res lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala so faver imans lor nou, nou pe kapav zwenn azordi, enn vandredi swar, dan enn parmi bann lakaz d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann plas kot Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan lor sa later. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki ena bann anz ki serkil later. Zot rod bann plas ki pli eme d'Allah subhanahu wa ta'ala, vedir bann masjid, kot bann dimoun pe fer zikrullah, pe fer rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Zot tou ansam pe pans Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma nou pe fer azordi isi. E sa bann anz la, kan zot trouv bann rasanbleman koumsa, zot kouver bann dimoun. Savedir, nou iman, se ki pe ariv sa aster la, parski nou pe fer bann rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Bann anz vini, zot kouver bann dimoun la par zot lezel, enn lor lot, enn lor lot, zot monte ziska lesiel. E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn plis, li konn pli bien, me li demann bann la: Ki sa bann dimoun la pe fer? Bann la dir, zot pe fer ou eloz, zot pe fer takbir, zot pe fer tasbih, zot pe rapel ou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be eski bann la inn deza trouv mwa? Bann anz dir non. Kwaki Allah subhanahu wa ta'ala li konn plis, bann anz dir non. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kouma zot ti pou ete si zot ti trouv mwa? Subhanallah. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, kwaki li konn plis ki bann la, li dir, be eski sa bann dimoun ki pe fer mo eloz la, zot inn trouv mwa? Bann anz dir, non, ya Rab. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be kouma zot ti pou ete si zot ti trouv mwa? Bann anz reponn, be zot ti pou fer sa plis ankor. Ki zot pe demann mwa? Zot pe demann, mo pe zis parafraz hadis la. Zot pe demann to Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala demann zot, be sa bann dimoun, eski zot inn trouv Jannat? Bann la dir non. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be kouma zot ti pou ete si zot ti trouv Jannat? Bann anz dir, be zot ti pou demann ankor plis. Zot ti pou fer plis ankor. Kont ki kitsoz zot pe demann proteksion? Bann anz dir, zot pe demann proteksion kont lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be eski bann la inn trouv lanfer? Bann anz dir non. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be kouma zot ti pou ete si zot ti trouv sa lanfer la? Bann anz dir, be bann la ti pou fer plis zefor pou res lwin avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou sa bann dimoun ki ti prezan la la, res temwin ki mo'nn fini pardonn zot. Bann anz dir, be ti ena enn dimoun, li pa ti pe asiz dan gathering la, li ti pe kas enn poz inpe lwin la, li'nn trouv enn kitsoz, li'nn vinn pou enn lot zafer li, me li'nn atann dan kwin, li'nn atann laba. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li osi, mo'nn pardonn li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa bann dimoun la. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou bann pese. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv e mor avek iman. Nou vinn a nou size, bann frer ek ser. An premie, mersi boukou pou zot konsiderasion e pou sa letan ki zot pe akord nou, pou nou get ansam enn pwin, nou kapav dir enn pwin ki'nn vinn enn problem sosial. Li vinn enn problem, me nou pa realize, telman nou ladan, nou pa realize. Les mo rakont zot enn ti lexanp, enn ti senario, zis pou nou konpran enn tipe ki savedir sa kan nou koz enn lanprint dizital, enn lanprint nimerik, enn digital footprint. Fer koumadir, mo zwenn enn bay tousel, mo'nn dir li enn kiksoz. Apre 1 an, apre 2 an, apre 5 an, apre 10 an, li dir mwa, "To ti dir mwa tel zafer, tel moman." Mo dir, "Non, mo pa rapel. Mo pa kone, mo pa rapel." Mo kapav vremem bliye, oubien mo kone ki mo'nn dir li mwa, selman mo deklar pa kone, mo dir, "Non, mo pa rapel." Pa pou kapav fer nanye la, li. Si mo ena enn temwin, kapav al rod temwin la, intel ti dir sa, ti dir sa, mo'nn bliye, mo pa kone, mo rapel, mo pa rapel. Me fer kouma mo ekrir li enn let. Mo ekrir dimoun la enn let. Mo ekrir dimoun la enn let, mo signe tou ladan, mo avoy li. Apre 1 an, 5 an, 10 an, li dir mwa, "Enn fwa to ti dir mwa tel zafer." Mo dir li, "Non, mo pa rapel." Ala to let, tomem to'nn signe. Tomem to'nn signe. Sa let la la, li'nn vinn enn footprint, li vinn enn lanprint lor enn kiksoz ki mwa mo'nn fer oubien mwa mo'nn dir. Mem si mo'nn bliye, mem si mo'nn regrete sa lepok la, 10 an de sela, mo'nn dir, zordi mo'nn regrete, me let la, li reste. Vedir sa lanprint la, li reste. Aster pli pir. Mo pa'nn zis ekrir li let la, mwa. Mo pa zis ekrir let, mo'nn signe, mo'nn donn li, non. Mo'nn ekrir let an piblik. Mo'nn signe an piblik. Mo'nn fer tou dimoun lir let la, get let la, apre mo'nn donn li. Demin, let la osi pa existe. Tou sa bann temwin la existe. Enn parol, kan li ankor dan nou labous, li nou esklav, nou so met. Kouma sa parol la sorti depi dan nou labous, li vinn nou met, nou vinn so esklav. Toutlong nou lavi, nou vinn esklav sa parol ki nou'nn dir la. Parey koumsamem azordi, tou kiksoz ki mo dir, tou kiksoz ki mo ekrir, tou kiksoz ki mo poste, tou comment ki mo fer lor rezo sosio, lor internet, nou servi mo internet pou nou anglob tou bann rezo sosio, mail, et cetera, et cetera. Tou seki mo koze, tou seki mo lir, mo ekrir, pardon, tou seki mo partaze, tou comment ki mo mete, nou bizin pran li koumsa, li reste avi sa. Ou'nn aret trouv li lor ou feed, ou'nn aret trouv li, ou kamarad inn aret trouv li, me li'nn reste avi. Komie parmi nou servi WhatsApp la? Komie parmi nou? Nou fer enn ti survey vit vit. Komie parmi nou servi WhatsApp la? Oubien komie parmi nou pa servi WhatsApp? Difisil. Komie parmi nou pa servi Facebook? Enn de. Komie parmi nou pa servi TikTok? Enn de. Tou seki nou pe poste, tou seki nou pe filme, tou seki nou pe dir, nou pe fer live, nou pe comment, bon kiksoz, move kiksoz, kontan foto, pa kontan foto, poste enn hadith, poste enn ayat Koran, zour enn dimoun, pe ekrir, pe zour dimoun, fini poste hadith, tou dimoun inn trouve, apre li comment lor enn lot dimoun so post, li pe zour li gro gro betiz. Mo pa pe dir zot kiksoz ki pa existe la. Samem ki apel footprint la, la. Li nimerik, li dizital azordi. Nou digital footprint. Enn dimoun, enn et, mwa, kan nou fer referans a enn dimoun an angle, nou dir, "Who is this man? Who is this lady?" Azordi, nou pa dir zis who, nou dir what. Pa kisannla, pa kisannla sa dimoun la, pa zis sa ki nou dir azordi. Nou dir ki li ete sa dimoun la. Zot pou konpran kifer nou dir sa. E antan ki enn mizilman, enn mizilmann, dan enn lemond kot nou pa pou kapav esape avek sa lemond virtiel la. Li inposib ki enn dimoun li aret servi so telefonn, li aret konekte lor internet, li aret servi Facebook konpletman, li aret servi TikTok konpletman ou Instagram ou pe inport ki bann rezo ki existe, li vinn kaziman inposib pou enn dimoun li res dekonekte toultan. Dan enn lemond virtiel koumsa, kouma eski nou, tou dimoun, sirtou mizilman, mizilmann, kouma eski nou kapav kree, build enn limaz ki pozitif, enn digital self ki pozitif? Extrememan inportan, nou pou konpran kifer. Zot inn fini konpran ki kan nou pe koz sa la, nou pe koz digital footprint, nou pe koz enn lanprint nimerik, nou pe koz tou seki apel internet ek rezo sosio. Ena plizier tip sa. Toultan ena bann nouvo, ena ki nou kone, ena ki nou pa kone, ena ki existe dan nou pei, ena ki pa existe dan nou pei. Zot tou bann rezo sosio, kan ti koumanse, sakenn ti ena enn objektif spesifik. Par exanp, Facebook, kan ti koumanse, ti fer pou gard bann koleg, bann kamarad de klas konekte, bann fami konekte. Ti koumanse. Instagram, kan ti koumanse, ti zis pou partaz bann foto. Pena text. Lor Facebook, ti ena bann text, ekrir bann zafer, ekrir, met enn kiksoz lor ou wall, kouma ti apel sa. Instagram, foto. Ou ale, ou trouv enn zoli pie, ou fer enn foto. Ou al laplaz, ou anvi fer enn foto pou ou, ou fer enn foto, ou zis met foto lor Instagram, alepok. Twitter, enn dimoun li anvi donn so lopinion, li donn so lopinion, pa pas lor tou la, hein. Me azordi, mem si ena plizier bann aplikasion pou bann rezo sosio, zot tou preske ena mem feature. Azordi, ou al lor Twitter, ou kapav poste video, ou kapav met enn post, ou kapav met foto, ou al mem lor LinkedIn, aster li vinn kouma Facebook, li vinn kouma Instagram, tou inn vinn parey. Vedir, si nou pe rezime, biensir la, hein. Tou inn vinn parey, vedir, lor ninport ki rezo sosio mo ete, mo kapav met enn foto, mo kapav met enn text, mo kapav met enn video, mo kapav fer enn live, mo kapav tir enn kikenn so foto, mo kapav tag enn dimoun, mo kapav met enn refleksion, mo kapav comment lor enn lot dimoun, mo kapav like, et cetera. Tou preske parey. Pou nou konpran lanvergir de seki nou pe koze, ena plizier rezo ki existe. Nou pou get zis trwa, enn ti statistik sinp, sinp. Trwa main, mo panse, ki servi dan Moris: Facebook, sak minit, bann survey 2023 sa. Sak minit, 510 000 comment lor Facebook. Sak minit. Sak minit ki pase, 510 000 comments lor Facebook. Ena ki bon, ena ki pa bon, ena ki pe praise kikenn, ena ki pe maltret kikenn, li pe, sak minit, 510 000 comment. Savedir, nou pe koz pou tou dimoun la. Instagram, 66 000 video, foto partaze lor Instagram sak minit. Sak minit, 66 000 foto, video partaze lor Instagram. TikTok. Aparaman, TikTok inn pran enn gro lanpler dan Moris. 167 milion video viewed sak minit. Sak minit. Right? Dan tou sa la, mo'nn poste enn video azordi. Demin, mo nepli trouv li. Demin, mo bann kamarad nepli trouv li. Li'nn reste avi selman sa. Azordi, mo'nn gagn lager avek tel frer, mo al lor Facebook, mo met enn comment, mo pa met so nom nanye mwa. Mo met enn comment, tou bann dimoun ki kone mo'nn gagn problem ar li, zot fini konn sitiasion la, zot fini kone lor kisannla mo pe koze. Fini kone. Right la. Apre enn zour, apre enn an, apre 10 an, mo regrete seki mo'nn mete lor Facebook, mo ale, mo delete li. Me enn dimoun ki pa kontan nou de, li fer enn screenshot, li'nn garde li. Li, li ankor ena zimaz la. Right? Oubien mo'nn bliye mwa. Enn zour, enn kikenn pe rod mo profil, li ti anvi check mo profil, li trouv sa post la laba. Nou'nn kit enn tras. Samem sa, ki tras nou'nn kite kan nou konekte lor internet? Sirtou azordi, ki tras nou'nn kite? Enn lexanp. Enn lexanp sa, enn lexanp internasional, ena de ka lokal ki mo pou montre zot. pou montre zot koman eski enn sinp dialog, enn sinp post, enn sinp refleksion kapav ena enn linpak lor enn individi oubien lor enn organizasion. Sa madam la, li ti enn zournalis, Justine Sacco, li pe al fer enn, li enn, pardon, pa zournalis, li ti enn PR manager, executive. Li pe al fer enn letour dan enn pei afrikin. Avan li rant dan avion, li nek met enn ti tweet, li pe fer enn joke. Li pe fer enn joke, li, "Wi, mo pe al Lafrik, mo espere mo pa gagn sida." Apre li dir, "Non, be," kouma li pe dir, "Mo pa pou gagne, mwa, mo blan, mwa." Right? Li met enn joke, li. Kan li rant dan avion, li tegn so telefonn. Letan ki avion aterir kot li bizin aterir, letan li desann dan lareopor, li pa ankor mem alim so telefonn, li trouv tou dimoun pe get li dan enn fason kot li pa pe konpran. Letan li pe fer, kouma apel sa, imigrasion, li pe zwenn bann ofisie dan lareopor, tou dimoun pe get li dan enn fason avek koler. Letan li alim so telefonn, bannla inn fini donn li so demision dan travay, inn fini met li deor dan travay, inn fini sirkil lemond net sa tweet la, dimoun pe maltret li, ziska ki konpagni la inn bizin met li deor tou. Right? Bann zenn ki lor TikTok, ki lor Facebook, ki lor Instagram, tro fasil sa, li gagn lager avek so kamarad, li fer video live, li pe maltret intel. Li poste enn foto, li pe maltret intel. Sa bann zafer ki vre la. Mo pou donn zot bann vre lexanp san sit non, mem si li piblik. Parski kan mo'nn met enn post lor Facebook, li piblik sa, ninport kisannla trouv mo non ki mo'nn dir. Mem si li piblik, mo pa pou dir zot non. Bann zenn, pou revinn lor seki mo ti pe dir la, bann zenn, zordi, ou ena 15 an, 16 an, 17 an, 18 an, ou ankor pe etidie, ou ankor liniversite, ou pa ankor terminn ou degre. Zour ki ou'nn terminn ou degre, ou avoy ou CV pou enn post travay, azordi, premie reflex, ninport kisannla, li'nn gagn enn CV, li trouv intel, li al lor Facebook, li tap non la. Li get enn kout, ki kalite dimoun sa, ki tip dimoun sa. Pi kan li al lor ou paz Facebook, li trouv ou pe zour tou dimoun. Li trouv ou bann post kontrer a seki kiltir sa konpagni la ete. Interviewe, mo pa pou gagne la. Ou ti krwar enn badinaz sa, ou. Ou ti krwar enn ti badinaz sa, mo met enn post laba, trankil, fini ar sa, kisannla ki pou konn sa? Tou dimoun konn sa, lemond antie konn sa. Mo donn zot de trwa ka. E pli presizeman, dan lakominote mizilmann. Les nou get de lexanp lokal avan, apre mo donn zot bann ka. Sa de lexanp lokal ki mo pou montre zot la, sa inn fer news sa. Akoz sa mo'nn met li la, ena bann non tousala, parski inn fer news. Inn lor zournal, inn lor televizion, inn lor tou zafer. Me bann lezot lexanp ki mo pou sit zot, mo pa pou dir zot non, me bann ka reel. Enn ti parantez. De ka ki mo pou montre zot la, se de ka lokal. Kifer? Parski sa de ka la inn fer news sa. Li pa koumadir mwa mo'nn trouv sa lor mo lekran, mo'nn fer enn screenshot, mo'nn garde, non. Inn fer news. Premie ka. Trwa ka, savedir. Ti ena enn skandal, ki lane sa? 2021. 2021, ti ena enn skandal Instagram, pardon, pa Instagram, Telegram. Telegram, se parey enn rezo. Kitfwa zot inn tann li, hein. Sorry si, koumadir, bann dimoun enn tipe pa tro alez ar bann zafer ki mo pou dir zot, me se larealite. Telegram, se enn platform e bann zenn tifi pran zot foto ni e vann bann foto la, fer zot video ni e vann bann video la lor sa platform la. Moris mo pe koze la, hein. Problem leve, gagn bann leak. Tro tar, aster. Tro tar. Sa bann video la, sa bann foto la, Mem si mo pa kone, mo pa rapel si inn aret bann dimoun, mo pa tro rapel si inn aret bann dimoun, me sa bann foto, sa bann video la, li ankor disponib kelke par. Si tou dimoun inn delete sa lor zot aplikasion Telegram, me lor enn server par la, li la. Zenn zanfan, zenn tifi, demin, li pou refer sirfas, parski li existe, li la. Sa enn. Sa de ki pe vini la, sa li spesifik, right? Ti ena sa dimoun la, li'nn ankoler avek enn sertenn bann dimoun, li'nn met enn post kont enn kominote. Li'nn met enn post kont enn kominote, e sa inn kre enn gro problem. Inn bizin al aret li. Inn aret li, li'nn pey lamann, et cetera, et cetera. So foto inn vinn piblik, so nom inn vinn piblik. Mem si li'nn regrete, mem si li pa'nn fer sa dan enn fason, kouma dir, li'nn pran sa kouma enn zafer alalezer, me konsekans li reste. Ou kone ki pli grav ladan la? Mo pe explik zot mem ki tou bann zafer reste pou toultan. Seki pli grav ladan la, sa ka la pou gagn 10 an. Mo'nn zis fer enn search la, mo'nn gagn li. Parski mo'nn rapel ka la, mo'nn nek fer enn search, mo get enn kout. Mo'nn gagn tou sa bann informasion la, la. Dimoun la kapav li'nn regrete seki li'nn fer li. Zame li pou refer sa ankor li. Footprint la, la mem. Sa lanprint nimerik la, li la mem, e li pou reste sa. Li difisil pou elimine. Sa se enn premie ka. Deziem ka, parey. Parey, enn dimoun, li koz kont enn kominote, konsekans extrememan grav. Kapav dimoun la, li pa ti dan enn leta, li ti dan enn leta de soulezon, me tou seki ou fer ena enn konsekans, sirtou lor bann rezo sosio, li ena enn konsekans. Nou pa pou kapav esape de sa. Nou rol se kouma nou zer li, kouma nou kre enn limaz pozitif kan nou pe servi tou sa bann rezo la. Mo donn zot bann ka, bann ka ki mo'nn trouve, bann ka reel. Bann ka reel, e mo pa pou sit non selman. Enn dimoun, responsab enn organizasion islamik, ena enn problem finn arive, enn problem grav inn arive, li met enn post, li, kouma dir, nou dan nou langaz, kouma dir, li pe enn fun pou li sa, li met enn post lor sa. Li pa realiz linpak ki ena, kan sa problem la inn vinn telman grav, kot lapolis tou bizin rant ladan, degaze galoupe al efas post. Tro tar. Tro tar. Pa kapav efase sa. Ou efas li ou, ena 10 000 dimoun, li fer enn screenshot, inn al met enn case kont ou. Sa enn. Tifi hijab, met bann post islamik, et cetera, et cetera. Kan li gagn enn problem avek enn dimoun, lor zot, kouma apel sa? What's on your mind? Lor so status. Lor so status, sorry, hein? Zoure mama. Me si nou panse, nou, ki zis sa dimoun ki nou pe anvi dir li sa la ki pe trouv sa, nou pe fer enn grav erer la. Oubien zis bann kamarad ki konn mwa ki pe trouv mo post la, enn grav erer sa. Lemond antie net pe trouv sa la. Akoz sa mem inn koumans, ena bann lalwa aster, cybercrime, et cetera, et cetera. Toultan li pe evolie sa, parski ena bann nouvo ka. Donk, letan ou get profile pic, tifi avek hijab, letan ou get bann status, gro zoure mama. Ou kontan tann li, ou pa kontan tann li, pa pou kapav fer nanye, mo pe anvi expoz enn realite devan zot. Right? Ant mizilman, mizilman, parey, gramatin poste hadith, dan lazourne poste ayat Koran, apre tanto, li pe zour so kamarad. Oubien li comment lor so kamarad, li pe gro zoure. Li pa'nn met enn fake profile nanye la, pa enn fos nom nanye la, so nom. E li pe zour intel. Tousala li piblik. Pa zis li piblik, li pou koz ou problem. Ou avoy ou CV kot konpagni la, li tap ou nom laba, li trouv sa. Parfwa nou pa realize. Nou pe krwar, parey kan nou pe met enn dialog ek nou ti group kamarad la, sa pe res la mem. Non, non, nou bizin tir sa dan nou latet. Nou ena enn responsabilite, sirtou antan ki mizilman, mizilmann. Nou ena enn responsabilite pli grav. Sorry, hein, mo pran sa lor mwa pou dir li, mo pa, kouma dir, inplik personn ladan. Sertin nou bann frer ki pe fer enn gro travay dawa, ki pe fer enn gro travay din, zot inn tom dan piez la lor Facebook. Facebook, li pa enn plas pou al edik dimoun sa. Li enn plas ou anvi fer enn rapel, ou fer enn rapel. Ou anvi explik enn zafer, ou explik enn zafer. Li pa enn plas kot ou pou vinn prouv ou pwin. Mo met enn zafer, lot la la, so lopinion enn lot, li pou tor mwa. Mo lopinion enn lot, li pou tor mwa. Mo pe koz bann fiqh issues la, hein. Mo pe koz bann pli grav, mo pe koz bann diverzans ki valide. Nou pe diskit lor bann diverzans ki valide. Enn gro problem sa. Dari inn tom dan piez la. Letan fini, zis ar reponn comment, comment pou comment, reponn comment, lot la re-reponn comment. Ale koumsa, perdi letan. Enn, perdi letan. Deziem, bann zenn ki pe rapros zot avek din par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kan zot trouv sa, sorry, sinema la, zot degoute. Ou kontan tann li, ou pa kontan tann li, sorry, mo pa pou kapav fer nanye. Bann zenn ki pe anvi rapros avek din, li trouv imam pe lager kont imam. Li trouv dari pe reponn dan enn fason vilger. Li trouv mousalli oubien enn mousalman ki pe reponn post enn dari ki pe zoure gro betiz. Dari la tom dan piez la, li pa zoure li, selman li reponn li vilger. Me kouma eski, sirtou antan ki mizilman, mizilmann, kouma eski nou pa pe realize ki pe pase? Li pa posib sa. Li pa posib ki enn dimoun, li panse Facebook se platform kot li pou al edik dimoun. Tir sa dan nou latet. Kikenn ki pa dakor avek mwa la, li kapav zwenn mwa, apre nou kapav diskite. Facebook, se pa enn plas pou edik dimoun. Ou anvi pas enn rapel, ou pas ou rapel trankil, ou ale. Pou al fer deba, pou al diskite din, sorry, boukou bann gran frer ki pe ansegn nou boukou kiksoz, nou bann common Muslims, nou aprann boukou avek zot, me pa tom dan sa piez la. Pa tom dan sa piez la. Tou seki nou mete lor rezo sosio, Facebook, Instagram, et cetera, tou, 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 bann la kolekte ou bann done. Zot tou okouran de sa la. Selman nou bizin zis nek presiz de trwa ti pwin. Kolekte ou bann done. Konbien parmi zot ena Facebook Messenger aktif lor zot portab? Boukou. Facebook Messenger lor zot portab, li koumadir enn espion sa. Nek al chek enn kout ki bann done ki li pran depi zot telefonn. Zot pou delete li enn sel kout. Tou seki ena lor ou telefonn, li pran, li pran, li pran, li pran. Li pran ou done. Sa se enn kiksoz. Si ou ena enn Gmail account oubien Google account ki aktif lor ou telefonn, e ou pa'nn dezaktiv bann paramet ki vini normalman par defo. Location, kot sa ou ete, voice recording, ena plizier lezot paramet ki par defo li aktif, ou pa'nn dezaktiv sa ou. Ou pa'nn dezaktiv sa ou. Savedir, li'nn pran ou bann done, li kone kot ou'nn ale zordi. Kifer? Parski ou location li on. Savedir, li kone ou'nn aret, ou'nn al manz burger, ou'nn aret kot pizza, ou'nn aret tel plas, tel plas, tel plas. Si zot gagn lokazion, bann ki ena Gmail account, Google account aktif lor zot telefonn, al fer enn resers, al get zot activity, zot web and app activity, zot pou gagn sok. Li dir ou kot ou ti ale, ki ou'nn fer, et cetera, et cetera. Si ou pa'nn dezaktiv sa paramet ki li pe ekout ou, li kapav ekout ou la osi. Akoz samem lerla, mo pe koz ek enn kamarad, mo pe demann li, "Wey, kot sa mo kapav gagn enn bon mikro pou aste la?" Letan mo rant lor Instagram, mo rant lor Facebook, mo gagn piblisite mikro. Mo dir, "Ki'nn arive? Ki'nn arive?" Be parski ena voice recognition, ki enn realite. Konbien parmi zot ena enn iPhone la? Nou pa pou tarde la, hein, nou atann frer Zaid osi. Konbien parmi zot ena enn iPhone la? Boukou, right? Nek pran enn foto enn lafis. Nek pran foto enn lafis la, lor ou iPhone. Nek pran foto enn lafis. Ou pran foto lafis la, e letan ou get foto la, ou pou trouv enn ti ikon anba. Sa ikon la, kan ou klik lor sa, li rekonet tou bann text ki ena lor sa foto la. Ou pa'nn ekrir nanye la, ou. Savedir, ou'nn al laplaz, kan Instagram ti fek koumanse, par exanp, ou'nn al laplaz, ou'nn fer ou foto, me lor ou NAT laplaz, pa kone mwa, ena tel labwason gazez. Zis ek sa foto la, li'nn kone ki labwason gazez ou konsome. Li pe kolekte bann informasion lor ou. Ki li pou fer ar sa, nou gete la? Li pe kolekte informasion lor ou. Li pe build, mwa mo apel Sohan, li pe build enn Sohan virtiel. Savedir, li kone, be Sohan ki so rol li, hein? Li gete, ah, li kontan manz sa, li kontan bwar tel labwason gazez, delo, et cetera. Li kontan manz tel plas burger, sa li pa kontan, sa li pa kontan, sa li pa kontan. Lerla ki arive, mo gagn tou piblisite koumsa lor mo bann paz. Mo pe zis sinplifie li la, li pa zis sa, mo pe sinplifie li. Donk, pran ou bann done, pran ou bann done, pran ou bann done, kre enn version dizital de ou. Tou bann platform, social media platform, zot konn ou. Zot konn ki bann kiksoz ou kontan. Zot kone kisannla ou bann kamarad. Zot kone ki ou'nn fer dernie ler. Ki ou'nn fek fer la. Ti ena enn santer, mo'nn bliye so nom, dan Lalmagn, kan Facebook fek koumanse, zot fer enn show lor sime. Ki zot fer? Zot fer sa santer la vinn la pou pwatir dimoun la. Kan bann dimoun pase, zot dir bann dimoun la, "To konn tel, ou konn tel santer?" Wi. Be li pe asize dan sa latant la, enn ti latant lor sime, li pe asize dan sa latant la, la. Be si to anvi, to kapav zwenn li. E li'nn vinn enn medium aster li. Enn medium vedir, koumadir, li enn tipe, koumadir sa? Koumadir, li konn, li kapav lir twa la. Li dir, "Ok." Ale ranpli enn form, korek, al get li. Ale, santer la get li, dir li, "Eh, be twa, to res tel plas, twa." Bien sir. "Eh, twa," dir, "Mo pe gagn, koumadir, enn ti linpresion, koumadir, enn ti papiyon lor to zepol." E li fek fer enn tatwaz papiyon lor so zepol. Kouma? Kouma sa? Bann la pa'nn pran so nom? Zot inn al lor Facebook, zot pe feed informasion tou sa dimoun la. Savedir sa santer la, li ena enn ti earpiece la, bann la pe dir li, "Entel sa, yer li'nn fer enn tatwaz la," dir li, "yer li ti al manze tel plas la." Parski lor so paz Facebook ena sa. Right? Li grav. Donk sa algoritm la, li marse dan enn fason kot li build, li pran tou bann kiksoz ki ou kontan, ou'nn comment, ou'nn like, et cetera. Li build enn version de ou nimerik. Sa mo fek explik zot, bann ki interese, e si zot ena Google account aktif lor zot telefonn, al check web and app activity, location, li pou dir ou kot ou'nn ale, li pou dir ou ki kiksoz, kot sa ou'nn aste, ki zafer, e si ou pa'nn uncheck include voice and audio activity, si ou pa'nn uncheck li, isi la, par exanp la, si sa kose la, la, si mo check sa isi la, be li pe tann mwa. Tou seki mo pe fer, li pe tande. 24/7. Right, donk, kouma mo dir zot, nou ena nou e nou ena enn digital self. Vedir ena mwa, apre ena enn version de mwa ki nimerik. Sorry. Ki nimerik, mwa mem mo pa kone, mwa mem mo pa kone ki data ena lor mwa laba. Nou pou sey konpran kouma eski bann dimoun servi sa, savedir sa bann lindistri la, kouma li servi sa. An 2018, ti ena enn serser, enn akademik angle, li fer enn survey. Li dir li pou fer enn survey dan Lamerik. Li pe kolabor avek Liniversite Cambridge pou fer enn resers lor bann dimoun, mo krwar santenn milie dimoun, swa 300 000 dimoun inn fer sa survey la. Ki li'nn fer? Pou gagn akse a sa survey la, ou bizin al lor Facebook, ou bizin login lor Facebook. Ou ale, ou login lor Facebook. Ou fer survey la, li donn ou 5 dolar. 300 000 dimoun inn fer sa. Li donn ou 5 dolar. Bann ti kestion banal, banal, ki ou kontan manze, et cetera, et cetera. Ofiramezir, bann kestion la vinn pli presi, pli presi, pli presi. Li, swadizan, li pe fer enn resers lor kouma dimoun ete dan sa landrwa la. Ki zot inn fer? Zot inn servi sa bann done la pou kre seki zot apel psychographics, kre bann personalite, sa bann tip dimoun la. Konpran kouma zot fonksione. Ki kiksoz zot kontan, ki kiksoz zot pa kontan, dan ki landrwa zot ete. Ki bann la inn fer avek sa bann done la? Si par exanp, nou sinplifie li la. Tou sa bann dimoun ki inn frekant masjid isi la, nou lor sa survey la, la. Bann la dir sa group dimoun la, zot kontan tel zafer e zot pa kontan tel politisien. Ki bann la fer? Servi tou sa bann done ki ou ena la, la. Pran sa bann done la, devlop bann stratezi pou spesifikman tous ou, pou ki li sanz ou lopinion. Sinp, sinp la, hein, kouma dir, zis pou nou sinplifie li la, ena enn fim pe fer craze la, Barbie. Right? Barbie, bann tifi extra kontan Barbie, poupet Barbie, depi tipti li kontan Barbie, li pe krwar fim la se poupet Barbie li. Letan li al gete, enn lot azanda sa. Servi kiksoz ki ou kontan pou inflians ou. Akoz samem ou gagn piblisite zis bann kiksoz ki ou kontan. Ena enn stratezi dan marketing ki apel bandwagon. Ki sa ve dir bandwagon? Ve dir, dimoun panse, akoz mazorite dimoun pe fer sa, ve dir li bon. Akoz mazorite dimoun inn kontan enn zafer, ve dir enn top zafer sa. Samem stratezi bann la servi pou esey inflians bann dimoun. Servi social media pou inflians konportman bann dimoun finn arive dan printan arab. Savedir, parmi bann koz printan arab, sete sa bann zafer la mem. Get konportman dimoun online e inflians zot lopinion. Zile zone an Frans, mem zafer. Enn manifestasion ti ena an Iran 2019, mem zafer. Black Lives Matter, mem zafer. Donk, ou bann done, sa version virtiel nimerik ki ou existe la, la, mo donn li sertenn, mo pran so bann done, mo servi so bann kiksoz ki li kontan pou mo esey inflians so lopinion. Sa demars la, dan lapolitik, li existe, finn existe an Amerik, e nou pa kone dan bann ki pei, e kisannla ki pe fer bann stratezi koumsa pou ki sa arive. Mo pou terminn lor sa, e zis pou bann ki interese, si zot ena akse a Netflix, ena enn dokimanter ki apel The Social Dilemma. The Social Dilemma, li enn must pou nou konpran ki nou pe fer online, ki pe arive avek nou bann done, ki pe arive avek nou lavi. Nou bizin get sa. Right? E biensir, li pena zis enn kote negatif, tou sa bann fasilite ki nou ena la. Internet, rezo sosio, aplikasion, et cetera, et cetera. Azordi, atraver Internet, dimoun aprann osi. Pandan 3 an Covid, dimoun inn kontign zot letid online. Donk, ena boukou kiksoz ki pozitif. Nou pa pou kapav esap nou de sa lemond virtiel la. Personn pa pou kapav toultan koupe avek tou rezo ki existe. Li pa posib sa. Travay bizin, lekol pe bizin servi sa, dealing, biznes, tou pou bizin servi sa. Nou rol se kre enn prezans pozitif. Eski azordi, mwa, mizilman, mizilmann, mo pou kontign fer foto mo zanfan, mo met lor Facebook? Sa foto la, kouma li inn al online, finn arive bann ka koumsa. Bann tifi ki ena zot paz Facebook, tou bann foto ki zot inn mete, zot inn retrouv sa bann foto la lor bann sit indesan, pou pa dir, zot kone ki mo ve dir la. Pran sa bann foto la, met lor bann sit indesan laba. Bann lezot dimoun fer kas ek sa. Donk, eski mwa, mizilman, mizilmann, mo kontign met tou mo lavi prive? Yer, mo'nn check in airport. Avan yer, mo'nn al manze tel restoran. Eski enn mizilman, mizilmann, li bizin viv koumsa? Eski enn mizilman, enn mizilmann, li pa bizin reflesi kat, sink fwa avan li like enn kitsoz lor Facebook, avan ki li met enn comment, avan ki li partaz enn kitsoz lor Facebook? Nou oblize fer sa. Li pa posib sa. Ki, sirtou antan ki mizilman, mizilmann, kan nou gete, nou trouv koumadir bann dimoun ki pena manier. Pa posib. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou lekontrer. Nou pa kapav fer sa. Enn kitsoz ki nou bizin fer, se nou bizin konsian ki nou pe partaze, nou bizin konsian ki nou pe like e ki nou pe comment. Mwin nou fer li, mie li ete. Parski nou pou kontign viv, nou. Nou pa like enn foto, li pa enn problem sa. Nou pa reponn enn comment, li pa enn problem sa. Nou lavi, li pa aret avek nou lekran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou. Allah subhanahu wa ta'ala li ed mwa mem an premie. Nou reflesi de, trwa fwa avan ki nou poste bann kitsoz. Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann pese. Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou viv e mor avek iman. Nou frer Zaid la, e li ti pou kontign, inshallah. Jazakumullahu khair. Mersi boukou pou zot atansion. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.